Orillando el Gualeyán, ni bien caía la oración, y un montón pasaba Juan, entre rían y buen cantor. Era un criollo del lugar, un paisano cumplidor, buen amigo y servicial, y animoso en su acordeón. Juan, de la costa el Gualeyán, entre rían y buen cantor, y animoso en su acordeón. Juan, de la costa el Gualeyán, Juan, y animoso en su acordeón. Se recuerda siempre a Juan, su Picasso escarciador, su alegría y su cantar, enredado en su acordeón. Por la costa el Gualeyán quedan mentas del cantor, que a la guaina del lugar embrujó con su acordeón. Juan, de la costa el Gualeyán, entre rían y buen cantor, y animoso en su acordeón. Juan, de la costa el Gualeyán, Juan, y animoso en su acordeón. Bueno, acá tiramos las dos cañas, tiramos con harinado, masita, así que vamos a esperar el pique. Ahí ya tenemos unos toques. Ahora es cuestión de esperar nada más. Hermoso lugar, la verdad que para venir, pasar en familia, para disfrutar, quedarse a dormir. Hay cabaña para alquilar, pileta. La verdad que hermoso lugar. Ian, ¿cómo estamos? Bien. ¿Te gusta el lugar? Hermoso. ¿Sí? ¿Me manda saludos? Saludos a mi mamá, Pamela. Muy bien, ¿nadie más? Y, No te olvides de tu padrino. a mi padrino también, Ángel, que nadie más. ¿Nadie más? Bueno. Bueno, acá estamos con Emma. ¿Cómo estás, Emma? ¿Todo bien? ¿Bien? El viaje es largo, ¿no? Sí. ¿Sí? ¿Te gusta el lugar? Sí, me gusta el lugar a mí. ¿Ya tiraste caña? Sí, ya tiré. A ver. Vamos, Emma. Ya tiró el Emma. Así que vamos a esperar el pique de Emma. ¿Con qué tiraste? ¿Con lombriz? No, con la masa esa. ¿Con la masita? Muy bien, genio. A ver qué hace el abuelo acá. Ahí voy. No te va a robar ningún pollo, pa. Por la duda. Ahí está el viejo. Moreira, armando las cañas. Acá las Leo Matioli. Tomando mate. La cuñada, mamá. Ahí está Esteban. Gracias, Esteban, por la invitación. Hermoso lugar. Olvídate, otra vez vamos a venir de vuelta. Está espectacular el lugar. Ahí las gallinas te quieren llevar a la conservadora con maíz. ¿Sí? Bueno. Están todas reunidas pensando cómo Sí. se va a meter. Están comiendo. Tiene un poco de harinado y están comiendo. Ya tenemos a Lautaro. ¿Está picando? Sí, las dos. ¿Las dos? Bueno, ahora vamos a mirar. Bien. Esta había picado, pero esta no. Él pasa la información de todo. Tenemos un pique acá, ¿sí? Vamos a ver qué viene. Recién tiramos. Viene algo, viene. Mirá lo que es ese barco, mirá. Mirá este barco. Qué bestia.
El falso Titanic. Ahí viene, es chiquito igual. Un barecito. Es un moncholo. Monchorito. Ahí está. Vamos, seguimos. Vamos por más. Estamos acá en el camping Susana, ¿viste? Y lo bueno es que no hay mucho enganche acá. Esto es lo bueno que hay. Aparte el lugar es hermoso. Vamos que tenemos un pique acá, ¿ves? Bien. No, más para adelante. Anda hacia adelante. Hacia adelante todo. Ahí está el pescado. Para que está más caliente que la concha de la madre. Un chorrito tenemos. Un chorrito tenemos. Una carnada que lo dio un muchacho ahí. Muy buen pique, ¿eh? ¿Seguimos después? ¿Bien, Emma? No me mienta como hoy. Muy bien, Emma. Una era tuya. Trae igual. Lleva igual, dale. Lleva. Dale igual. No importa, igual, dale. Dale igual que ahora el hombre la saca. Vamos, Emma. A ver, Emma. Muy bien, Emma. Vamos a ver qué viene, ¿eh? ¿Vamos? Ok. Bueno. Ahí viene. Vamos para allá. Anda para allá, Emma. Para allá, anda. Anda más. Más. Anda acá. Ahí viene Emma. Ahí viene Emma. Viene peleando, Emma. Ya, ahí está. Bien, chiquitito. Mira, un armadito. ¿Viste, Emma? Ajá. ¿Vamos a seguir? Sí. Dale, nos vemos después, dale. Bueno, gente, les voy a mostrar un poco el lugar acá en el camping Susana, en Zárate. Sí, estamos acá en las piletas. 3.000 pesos está. Todo el día. Muy barato. Estamos acá con Lautaro, Batallán, Emma. ¿Cómo lo están pasando? ¿Bien? Bien. ¿Les gusta el lugar? Sí, hermoso. ¿Sí? Hermosísimo, precioso y muy lindo. Buena. ¿Querés mandar saludos a alguien vos? ¿Eh? ¿Le querés mandar saludos a alguien? A Gaby. ¿A Gaby? Bueno, ¿A tu hermano? Ujú. Muy bien. ¿Vos? a mi abuelo. Aunque mi abuelo está arriba, lo saludo igual. Bien, muy bien. El abuelo Polo. Sí, el abuelo Polo. Sí, la verdad que muy lindo, gente. Para venir en familia, pasarla bien. 8.000 pesos la entrada, 3.000 pesos la pileta. Las cabañas para 4 personas está 45.000 24 horas. Para 6 personas 60.000. Por lo que me dijeron. Así que hermoso lugar para pescar también porque no hay enganches, se pesca lindo. Bueno, estamos acá en el camping en Santa Susana, ¿sí? Estamos con Sebastián,
dando una recorrida al lugar. Recién les mostré las piletas, un poco el lugar. La verdad que muy hermoso, se puede venir a pescar tranquilamente, no hay enganche. La verdad que estuve hablando con mucha gente y la verdad que están muy conformes, nosotros también con la familia muy conformes con el lugar, mucha arbolera. La verdad que especial para venir en familia, quedarse, acampar. Los precios de las cabañas, ¿cuánto están más o menos? Para Primero 4 que nada, personas. Primero que nada, buen día. Gracias por la oportunidad de darnos a No, conocer por el favor. espacio que brindamos. Los precios al día de hoy, la estadía para pasar desde las 7 de la mañana a 9 de la noche está a 6.000 pesos. 6.000 pesos nada más. 6.000 pesos. Después, para acampar todo por 24 horas está a 10.000 pesos y carpa y auto no cobramos. Solamente la estadía de persona que vaya a acampar. Buena data esa. No cobrar el estacionamiento. No se cobra el Buenísimo. estacionamiento, tal cual. Bien. Después, bueno, contamos con el servicio de cabañas, de dormis, subida, bajada de lancha. Tenemos las piles también. Las cabañitas van desde los 40.000 pesos los dormis para 4 personas, Bien. bien equipados, hasta las cabañas para 6. Y si no tenés el sector privado que es para 12 personas, ese está 50 más la estadía de cada uno. Muy económico. Bastante económico. Muy económico. Y después el tema del precio de las piletas. ¿Cómo es? El precio de las piletas están abiertas desde las 10 de la mañana a 7 de la tarde y cuestan 3.000 pesos por persona. Escucharon bien, 3.000 pesos nada más. ¿Para cuál edad? Desde 3 años para abajo no pagan, de 4 para arriba sí. Bien, perfecto. Y después estaba viendo ahí, acá, damos un poco acá, en un plano acá que tenemos variedad de bebidas, ¿sí? Tenemos bebida, vino, tenemos golosina, mojarreros, ¿sí? Carnada. La verdad que es un lugar impecable para venir en familia, pasarla bien, disfrutar. ¿Se puede hacer festejar el cumpleaños? Sí, ¿cómo? Sí, sí, tenés los quinchos que son compartidos, también se puede alquilar tanto el quincho, el sector privado que también lo alquilan para festejar cualquier tipo de evento, comuniones, casamientos, despedida de fin de año, lo que sea, siempre y cuando se mantenga el respeto hacia el prójimo, digamos. La comodidad y Tal cual, está todo. que estén cómodos todos, digamos, no hacer nada que moleste al vecino, al turista que está al lado. Lo que estaba viendo, perdón, es que a mí me gusta mucho, creo que mucha gente también, el tema que no hay esa música alta. Este año, a partir del 1 de enero, implementamos que música cero. Genial. Años anteriores sí permitíamos música moderada, ¿viste? Pero después de cierto horario... Había a veces mucho exceso, ¿no? Que había exceso, digamos. Después de las 12 de la noche, ¿viste? Por ahí donde los controles están un poco más calmos, se exceden con el tema de la música. Para la gente que no sabe bien dónde está ubicado el lugar y quiere llegar a este lugar hermoso, que la verdad que yo hoy estoy compartiendo con mi familia y tengo la oportunidad de venir y darte la chance de que pueda también dar toda esta data importante, porque la verdad que el lugar para mí es hermoso, la tranquilidad, una arbolera tremenda porque a donde te pongas te da la sombra y puedes dormir tranquilamente. Para la gente que está viendo y quiera llegar acá al lugar, ¿cómo puede hacer? Nosotros estamos ubicados en la ruta 12, kilómetro 103 y medio. ¿Ruta 12? Ruta 12, 103 y medio, sobre el canal Irigoyen, entre medio de los dos puentes. Perfecto, bien. Y si buscamos ponerle, la gente quiere buscar por las redes sociales, Instagram, Facebook. Instagram, Facebook, en ambos casos es Camping Santa Susana. Y Camping Santa Susana, muy bien. Tanto en Instagram como Facebook. Tanto en Instagram como en Facebook, muy bien. Así que bueno, la gente que quiera venir, acercarse, se puede, tranquila. ¿Algún número de teléfono tenemos? Sí, tenemos número de teléfono. Bien, después ahí abajo en la pantalla aparece el número, se lo dejo ahí, ¿sí? Cualquier cosa hacen su reserva, consulta, llamen, que ahí lo van a atender. La verdad, te felicito por el lugar, por el trabajo que hacen todos, porque veo que juntan la basura, están limpiando, cortan el pasto. Cuando llegaron, lo primero para mí es el buen día. Buen día, ¿qué tal? ¿Cómo le va? Eso el respeto totalmente. Nos recibieron bien, el lugar muy limpio, muy prolijo. Tengo a mis sobrinos ahí metidos en la pileta, no quieren salir, están contentos. Más que nada también vengo con mis padres también a pasar el día y eso es lo más lindo. Venir en familia y pasarla bien. Tal cual. Y después los precios que yo estoy viendo acá económicamente, los precios de la entrada, no te cobran el estacionamiento. Veo gente que ya están viviendo, o sea, se alquilaron 3 días. Estuve hablando con un muchacho, se alquiló los 3 días porque dice que el lugar, que de todos los lados que fue, es el lugar que viene siempre. Entonces eso es bueno cuando las personas hablan bien de un lugar y atrae a otra, porque también va en boca y a través de este video también que yo hago pesca con amigos, 2025, soy de Quilmes.
empecé de vuelta haciendo los videos, más que nada también para conocer lugares y para que la gente también venga a conocer, venga a poder venir a pescar y pasarla bien, eso es lo más importante. La verdad, te agradezco, sí, la verdad, hermoso lugar. Muchísimas gracias a vos y antes que nada déjame dejar en claro, digamos, que es un camping familiar, hecho por la familia, trabaja mi viejo, mi hermano, mi sobrina. Traigo coplas de Montiel, bello monte secular, con un silbar armonioso, me las dio un zorzal. Yo soy como la calandria que florece en su decir, antes que verse apresada, prefiere morir. No hay espinas para mí, si riendas doy al soñar, igualito que el chingolo, vivo entre el cardal, dulces trinos de avecillas que alumbra el pago natal, así he de morir cantando en la libertad. Siempre sobra una ilusión que mata la soledad. Hay tacuaritas que anidan en las taperas. Tierra mía, por tu bien he de luchar con amor, como bracita de fuego, purita pasión. Soy entrerriano feliz, pero envidio al cardenal que toda su vida luce hincha federal. Dulces trinos de avecillas que alumbra el pago natal, así he de morir cantando en la libertad. Disculpe si no entiende lo que canto, tal vez hablamos lenguas diferentes. Usted reniega siempre de estos pagos y yo quiero y admiro a nuestra gente. Usted reniega siempre de estos pagos y yo quiero y admiro a nuestra gente. Usted siempre derrocha madrugadas, hablando de los cielos de otras tierras. En cambio yo comienzo mi jornada contento de estar bajo estas estrellas,
cambio yo comienzo mi jornada, contento de estar bajo estas estrellas. Disculpe si no me entiende, disculpe si no lo entiendo. Usted habla por boca de otra gente y yo soy solo el eco de mi pueblo. Usted habla por boca de otra gente y yo soy solo el eco de mi pueblo. Vámonos. Orillando el Gualeyán, ni bien caía la oración, y un montón pasaba Juan, entre rían y buen cantor. Era un criollo del lugar, un paisano cumplidor,